S neie Maß un Gewicht vun Max Barack. Ich weeß net, die Neierunge mit dem Maß un dem Gewicht hab ich jo schun dick gekriegt. Ewig nix als Ännerunge. Was du ich dann do demit? Neierunge mag ich net. Frieher war mer im Lade des verlangt hot oder sell, hot mer gsaat, e Pund, e Ell, derre Quetsche, Schwewelfade, un do hot em fer sei Geld ach kee Dippelche dra gfehlt. Awwer jetzt, des Dunnerwedder, statt de Quintcher, Lot un Pund, hot mer nur Gramm jetzt un Kilo, Milo, Liter, Meter. Ja, weeß mer dann do, was mer kriet? Wer versteht dann des Gewicht? Wann se jo nur in de Läde wenigstens fer alle die, wo fers neie Maß kee Genie hawwe, unser alts noch hätten. Dann nehm ich's jo net so schwer, awwer nee, es gilt nix mehr. Leider Gottes, alles Alte gilt heitzudag nix mehr. Alles des, was mer bisher hot fer gut un recht gehalte, schmeißt mer ohne Pietät weg als wie e altes Kleed. Doch do wollt ich noch net klage, awwer dass mer uns a noch unser Schoppe nimmt, is doch meiner Seel kaum zu ertrage. Denk ich do dra, Sakrament, do is mei Geduld zu End. Sollt mer's glawe, unser Schoppe, des ehrwürdig Institut, halten Leit nimmi fer gut, wo doch selwer gern eener roppen. Pfui de Deiwel, 's is e Schand, 's is Verrot am Vaterland. Liter sollen jetzt ersetze unser gutes Schoppemaß. 's is zum Lache. Ja, geht dann des? Kann mer dann a Liter petze? Un ich froch eich, ob mer dann zum Frühliter gehe kann? Un die Wuppdisch un die gute Schnorwel un die Knickebää sollen ach verlore geh? Do muss em 's Herz jo blute. Was soll mer dann do devor künftig trinke, froch ich nur? Un do redt mer als vun Fortschritt. Doch ich meen, verännert is net verbessert. 's is gewiss. Bei so Fortschritt sag ich nur, fort mit. Is es net wohr? Des neie Gsetz macht uns all minanner letz. Nee, ich loss mich net beteere un ich sag's ach ohne Scheu, ich bleib halt dem Alte treu. Do drin loss ich mich net steere, deswege trink ich konsequent Schoppe fort bis an mei End.